مرحبا بكم. Bonjour à tous. اليوم جيتكم avec une nouvelle formule de un nouveau savon. C'est un savon très demandé notamment dans le Zaïre. Donc رايحين نديرو le savon transparent. اليوم نشوفوا كيفاه يخدم le savon transparent. Généralement هنا on l'appelle le savon à la glycérine. En anglais c'est du melt and pour. Melt and pour ça veut dire faire fondre et couler et verser. Donc il nécessite aucune préparation. Bon هذا كيتشرى من المارشي مي حنا نديروه اليوم. دونك ما نشروش la base de savon نديروها وحدنا. Alors واش لازم لنا pour ce savon. Donc نشوفوا dans le détail la composition. Donc هذه c'est l'huile de noix de coco. زيت جوز الهند. لازم لنا 230 grammes d'huile de noix de coco. Donc 230 grammes تاع زيت جوز الهند. هنايا c'est l'acide stéarique. 90 grammes d'acide stéarique. 90 grammes تاع مش عارفه كاش يقولوا لها بالعربيه l'acide stéarique. ولازم لنا 50 grammes de glycérine. هايليك la texture تاع la glycérine تجي ثقيله هايليك. Donc هادوما les huiles sabon. Donc on a la base huileuse تاع هاد الصابون 230 غرام تاع زيت جوز الهند 90 غرام تاع لاسيد ستياريك و50 غرام تاع لا glycérine végétale. Tous ces composants sont disponibles sur le marché. هادو ce sont les huiles. بعد لازم لنا كانا bien sûr la soude. لازم لنا 60 grammes de soude caustique qu'on va diluer dans 130 grammes d'eau déminéralisée. Donc 90 grammes تاع la soude اللي نحطوها في 130 غرام تاع الماء المقطر. دونك لا اون ريمارك في هذا لو ميلونج كي نخلطوا الماء بلا سود عمركم ما تفرغوا الماء على السود خاطر طلكم. لازم دائما تفرغوا لاسود داخل الماء بالعقل وتحلوها. لازم تتاكدوا بلي نحلت مليح لاسود. دونك il faut toujours vous assurer qu'il reste plus de perles de soude, que tout a été dissous. Donc هذا c'est pour la solution تاع la soude. لازم لنا un sirop. هذا سكر c'est du sucre cristallisé. Donc عندنا 220 غرام تاع سكر اللي نحلوها في 140 غرام تاع لو ديمينيراليزي. دونك دائما نستعملوا لو ديمينيراليزي عمرنا ما نستعملوا نوتر او بيان سور لازم لنا de l'éthanol. Donc 200 grammes d'éthanol. L'éthanol واش هو c'est l'alcool à 90 degrés. لو كان نديروا الالكول تاع 60 degrés اللي نباع في الصيدليات في لي فارماسي ما يجيش il ne donne pas la transparence escomptée. Donc ما يجيكمش شفاف الصابون تاعكم لو كان نديروا الالكول تاع 60 ولا 70 درجه. دونك هذا الالكول تاع 90 درجه. الوغ نعاودوا قلنا 230 غرام تاع زيت جوز الهند 90 غرام تاع لاسيد ستياريك 90 غرام d'acide stéarique 230 grammes d'huile de coco 50 grammes de glycérine végétale 50 grammes تاع la glycérine. لازم لنا 60 grammes تاع la soude اللي نخلطوها في 130 grammes تاع الماء المقطر. Donc il nous faut 60 grammes de soude caustique et 130 grammes d'eau déminéralisée. هذه c'est pour la soude. وبعد لازم لنا نسيرو قلنا السيرو اللي نديروه بالسكر. دونك لازم لنا نعاود 220 غرام تاع سكر 220 غرام دو سكر. دونك 220 غرام سكر اللي نديروه في 140 غرام تاع الماء المقطر. دونك qu'on va dissoudre dans 140 grammes d'eau déminéralisée. Donc il suffit de dissoudre le sucre. C'est pas, il faut pas caraméliser le sucre. ما تخليوهش السكر ينحرق. C'est juste le dissoudre. Donc on va commencer la tout de suite. Donc نعاود نقول لكم باللي les mesures
les précautions à prendre par rapport à l'utilisation de la soude caustique sont toujours les mêmes. Donc l'utilisation de gants, un masque respiratoire et fortement recommandé des lunettes protectrices. Donc قبل ما نستعملوا لا سود ما تنساوش لازم تستعملوا القفازات، نستعملوا un masque de protection وتستعملوا المضي اللي قدرتوا. دونك نبداو نحلوا لا سود في الاول. Oui, je voulais préciser les gana, حبيت نقول لكم بلي لا فورمول هاد لا فورمول تاع الصابون تاع اليوم سي لا بلو سامبل اللي عندي d'autres formules بالhuile de ricin, sorbitol كامل نديرهم لكم بلو تار، مي حبيت نبدا لكم avec les formules les plus simples. دونك نبدا نحل لا سود بالعقل باش نخليها تبرد. هايلي كان حليت لا سود تاعي ونخليها de préférence dans un espace très aéré. دونك لا سود كي نحلوها ماذا بيكم تخلوها في مكان في يدخل له الهواء مليح، ماشي مكان مغلق، خاطر هاد الدخان ديال لا فابور اللي تخرجها ماشي مليحه كي تتنفسوها. سي بور سا يقول لكم ديروا اون بافيت ولا ماسك باش ما يدخلكمش هاد الهواء. دونك نحلو السكر. دونك 220 غرام تاع السكر اللي نديروهم في 140 غرام تاع ماء مقطر، هذا باش نخلوهم باش يذوب السكر في عرضه. دونك on va dissoudre les 220 grammes de sucre dans 140 grammes d'eau déminéralisée. Donc c'est le sirop qu'on va utiliser tout à l'heure. Donc نوجدو هاد الشربات ونخلو الماء السكر يذوب في غرضه. فوالا دوك نخلطوا لي زويل تاعنا. دونك قلنا درنا 230 غرام تاع زيت جوز الهند. Donc c'est 230 grammes d'huile de coco. On va rajouter les 90 grammes d'acide stéarique. Donc 90 grammes تاع l'acide stéarique. ونزيدو les 50 grammes de glycérine. La glycérine هي la texture تاعها تجي ثقيله. Donc نحطو toute la quantité les 50 grammes تاعنا. Voilà. Donc هاد les huiles هادوك ندوبوهم. إلا عندكم ميكرووند تقدروا تسخنوهم تذوبوهم في الميكرووند، مي انا ما عنديش ميكرووند باسكو عمري ما نستعمل الميكرووند. دونك نديرو au bain-marie. Donc je vais faire fondre mes huiles au bain-marie. راني حطيت الزيوت تاعي يذوبوا في حمام مريم. دونك je fais dissoudre mes huiles au bain-marie. Généralement c'est l'acide stéarique qui prend le plus de temps pour être dissoute. Elle est dissoute à 70 à 60, entre 70 et 74 degrés. Bon, généralement on va aller jusqu'à 75 degrés. Quand les huiles atteignent les 75 degrés, on va retirer du bain-marie. Donc l'acide stéarique هي اللي تاخذ الوقت الاطول باش تذوب. لازم لها تلحق جينيرالمون 74 درجه سلسيوس باش تقدر تذوب. دونك اون فوا نلحقوا 75 درجه نحو هاد الزيوت من حمام مريم. Donc le récipient que j'ai utilisé c'est un acier inoxydable. Comme vous pouvez utiliser un plastique résistant, mais jamais du verre parce que le verre ne résiste pas à la chaleur excessive de l'acide caustique, voilà, ni au bain-marie parfois. Donc assurez-vous que ce soit un récipient fait dans un matériau résistant. Donc نستنى حتى تلحق la température تاعي 75 درجة ونحي الزيوت تاعي من فوق النار. هاي قريب تذوب الزيوت. راني 58 degrés. مازال ما لحقناش درجة الذوبان تاع toutes les huiles. Donc on attend que toutes les huiles
soit dans un état liquide pour retirer du bain marie. Voilà, le mélange huileux a fondu, il est dans un état liquide. À ce stade-là, donc, je vais insérer la solution de soude. C'est une étape très difficile, il faut la faire avec beaucoup de délicatesse. C'est une phase de solidification, ce qui est tout à fait normal. Donc, solide, dans un état mi-solide, mais c'est totalement solide, disons visqueux, ce qui est tout à fait normal. Il faut bien mélanger. Le mélange va يعطيكم هذه هي دونك نكمل لاسول مازال ما فرغتهاش كامل. نقعد نخلط voilà. Donc ما تخافوش من هاد la pâte, la solution pâteuse اللي تحصلتوا عليها, ce qui est tout à fait normal. D'ailleurs كي تخلطوا تحركوا فيها تشوفوها بلي elle est en train de se liquidifier وحدها, غيتولي شغل تذوب وحدها. Mais il faut bien mélanger. دونك واش ندير, نخلط هذيك لو سيرو اللي وجدتو, ديك الشربات اللي وجدتها, دونك لو ميلونج تاع السكر والماء اللي ذوبتو نفرغو بالعقل. ونزيد الكول l'éthanol. Donc l'alcool تاع 90 درجة, قلت لكم ماشي الالكول اللي تشوفوه في لي فارماسي, باسكو هذاك ما يعطيكمش لا ترونسبارونس مليحة. فوالا الالكول هو اللي يعطي لا ترونسبارونس. كي نخلطو مليح يولي سائل. Donc ça va donner une solution liquide. Et le secret, c'est dans la bonne dissolution. Donc, لازم نقعدو نخلطو مليح un bon moment. هاوليك مرة خلطنا مليح لا سوليسيون تاعنا. فوالا le mélange qu'on obtient. Donc انا نخليه au bain marie à feu très doux. تحبوا ديروه في الميكرووند دبروا راسكم, ديروه واش تحبوا. Mais il faut pas oublier de bien le couvrir. خاطر لو كان ما تغطوش مليح هذاك l'éthanol تاعنا il va s'évaporer. Donc l'alcool اللي درناه يتبخر ويروح لكم الصابون هذا. Donc il faut لازم تغطيوه, il faut bien couvrir le récipient تاعكم. نخليوه un bon moment. طونك ما رجعش ترانسبارون خليوه يرتاح. هاوليك بدا يصفى شويه الصابون, مازال نزيدو نستناو شويه. كي يكمل يصفى كامل on va le verser dans un moule. هاوليك كملنا الصابون تاعنا. دونك هذيك لا سوليسيون اللي تحصلنا عليها, فوالا لو ليكيد كون اوبتونو. هذه سي اون موس بلانشاتر, هذه اللي تجي من الفوق ما سي تو تافي نورمال تجي من تقعد. دونك واش نديرو, نصفيوه كي نفرغوه في المول. دونك الا حبيتو بندور ديروا لي كولورون اللي تحبوا, ديروا لي زويل اسانسييل, زيدوا دي زويل فيجيتال, ديروا لي مول اللي حبيتو. دوك كوم تقدروا ديروا دون ان غران مول
وتخليوه vous le conservez نهار تحقوه دوبوه وتعاودوا تستعملوه. دونك ديروا كيما حبيتو. فوالا دونك on va le verser dans le moule نصفيه باش هذيك لا كوش بلانش اللي من الفوق ما تحبطش. فوالا باش ما يقعدولكمش هذوك لي بول من الفوق، هذا الرغوه اللي يجي من الفوق فابوريزي دو الكول من الفوق. دونك ديروا هكذا الكول من الفوق ينحي لكم كاع دوك لي بول ويصفي لا سورفاس. فوالا نخليوه يريح 2 سوايع ولا 3 سوايع ونعاودو نديموليوه ونشوفوا سو كو سا فا دوني كوم سافون. جيسبر تكون عجبتكم هاد لا روسيت. Il y a d'autres recettes, si ça vous intéresse, nous donc il y a une recette à l'huile de ricin et sorbitol, il y a une autre recette à l'huile d'olive, beurre de karité, etc. Donc je vous Thomas, si ça vous intéresse, on le fera ultérieurement. C'est comme ça, on revient bad pour le démouler. La roue de sabon on va le démouler, نحيوه من المول ونشوفوا le résultat obtenu. Voilà. On peut pas dire qu'il n'est pas transparent. شفاف مليح. Voilà, donc هكذا نخبيه نديرو في بابي سيلوفان ونخبيه نهار اللي نحتاجو نجبدو ندوبو. Voilà. Moi je trouve que c'est un bon résultat. هيا مع السلامة مرة أخرى إن شاء الله.